Bali. Santai apa? Subur Ratu. Hanya bergeser begitu saja. Subur Ratu, Subur Ratu. Mah, cel kena Covid dasarnya. Waduh. 8 tahun sing mai ngungsi tembok sakit. Kita nak bias pasih kan muyang. Itu mah sugra titiang Ratu, sing kanda. Nang istri, wénten muput malih Ratu. Iya. Kan? Iya. Jadi, kita semangat niki. Anu, tiang nembé masih niki tuh, pun 2 tahun kénten cuti bersama. Tapi gaé jemak berepot, Covid tuh mula kejam. Dadi mangku nak ngulemin sing ada. Harus maswab tuh. Tapi jani luar biasa niki semeton titiang sareng sami, rahayu rahajeng, rahajeng nyanggra Galungan Kuningan mangkin pemacekan agung bénjang purnama ngatep rainané. Sing suud-suud mayadnya di Bali, kéwala sing lacur-lacur nak Bali tetep sugih. Mungkin sing sugih-sugih 6 bulan kena sugihan. Tuh sugihan Jawa bi, sugihan Bali. Oh. Biar hidupé ukuné nyungsang tapi tetep sugih. Nak Bali itu paling tuek bin céléng jaga ngota, pok kandang né. Bin kayu jaga ngota, pok pengarah kaki-kaki. Yang mapengarah, bin selain lemeng Galungan mabuana, apa nget-nget-nget kayu aja ke ngota. Kéto nak Bali tu ngudiang ajak nyama iraga puik. Coba pikir tuh céléng aja ke ngota, yang cuma jangan ngota céléng ngurah-ngurah, nah gitu mémén kan. Céléng nih ngurah panahné sengap ada. Di Bali itu mula gumi antik, itulah Bali. Bali is beautiful because masyarakat Bali sering tampil ke ditempuh dan malam hari ini kita bisa berkumpul. Yén sing iraga hidup di Bali, sing ngomong sesana dari nak Bali, maka nak Bali né kalau kéweh, alo né kéngkén, apa jané suba tampedang nika ané katami, lan werdi sareng sami untuk tetap eksis menjaga seni budaya adat dan agama iraga di Bali. Yang pesen ini ke nanangé bidan yan, perlu sing ci duweg, yang penting ci ngerti, nanangé pesen meken mati. Maksudnya kéngkén nang, yén duweg ci onyo bakat uluk-uluk ci. Yén dueg onya bakat belog-belog, yén suba cing ngerti, iraga bisa idup rukun paras-paros sagilik saguluk, selung-luung sabayantaka. Makanya kerja di Bali niki. Sing ada jelé melah di Bali, nak kuang lebih gén, yén orang jelék. Ngébot jelék, nonton makoncéng, mabakti milu menék. Sing besik kena penékang to. Kemudian ngéboté milu penékang, adané sing ada jelé melah di Bali to kuang lebih, kuang bin bedik, ané lén anggon lebih, lebih bin bedik, né anggon nguangin gitu. Anggon tiang inget, nak Bali jaman jani raga niki harus pageh tradisi niki anggén titiang. Petinget gén semetoné sami to. Masih jero panak tiangé to. Lih bermurukang panak, lengeh dadi sing belog, lengeh. Yén belog ajaib, tadi yang ngerti lengeh to, makala ada bahasanya bodoh boleh, goblok jangan. Lengeh nih, jak. Mungkin sih lengeh to, mamané besoléh-soléh. Yén pidan iraga di Bali nu cenik-cenik, ajaka ngajeng, ngajengané soroh isin gumi. Nah, ini kan tawa-tawa sabu amah. Itu kriat-kriat bungutné orang kerauhan di dong. Giginé pak-pak. Kriat-kriat-kriat pas ngetél mata nelik ajak ngorta. Karena yén pidan ngajak anak tua ngorta nak nguntul. Jadi jak ngorta nak dengéng mata. Kénang gitu. Oké, bro, nyak orang nanang, bro. Ibu makan deh. Oké, bro. Ibu makan, kondén. Nah, kan, ibu makan. Yén pidan sih hormat. Makanan pengaruh to. Yén pidan ajeng-ajengané soroh bubuh, nasi. Jani lén. Campur-campur cara céléng. Sup, pizza, koné ada madukan to, baju leburan to. Baju gino misi sisan cukur, misi antukan adi besik, misi kanji, misi nyangket to. Gitu botaké melebur percis to. Yén pidan ngawang jaja gina, pang nawang ke gina kéngkén jaga matahari, pang maan raga sinar terang. Jero panak tiangé to susuné kan susu sampi to. Nah, méméné megaé répot sing ngidang meres nyunyu, susu sampi, bang panaké cara sampi sekali. Makan deh. Belum aja deh. Makanya sampi ya mah. Yén susu kambing, bang, purno panaké. Makan deh. Makanya jadi iraga nih hidup di Bali ini nek antik sebenarnya, makanya ngomong iraga Bali itu uling kangin kekau, uling kaja kekau, makanya soléh Bali paling soléh. Di Buléléng ngajak motor kelod di kaja. Amat antik to. Nyama di témbok aja ngono di Karangasem, kauh di kaja. Karena gunung anggon patokan, makala iraga di Bali mulu ke gunung, mulu ke giri, mulu ke griya. Né pang iraga nawang tutur nak Bali, pang sing iraga nak Bali, sok dueg kéwala iraga sing nawang ulu tebén. Nah, Karangasem patuh ke Bali, jenengné patuh, semuné patuh, boké patuh, ngortané melénan. Di Sidemen ajak ngorta, lén. Di Buda Keling ajak ngorta, "Ih, anak ragané, ngiring batur tiangé, anak lain tepuk iki." Nyama di Serai ajak ngorta, pada taring banawang kéngkén. Padahal patuh Karangasem to. Makanya nak di Sidemen ajak anak, yén anak di Buda Keling ajak anak di Serai, ya kan lucu. Ih, bapaké anak tiang sampun ngeriting, kena lalon ragané to tomploké. Serai, wah, iban adék-adék. Satu wilayah bisa melénan. Nyemak boleh di Klungkung, deh, percaya lagi semua kenapa apa kadén. Klungkung, Klungkung pun ada dua wilayah Nusa lén. Dari itu nawang. Kéké mémé barong. Papa barong, sing mémén kurang tu. Malah wilayah patuh Klungkung. Di Gianyar pun kéto, di Bangli pun kéto, Bangli ya itu. Banjir tu. Di Gianyar wae, jen nae, men mal perposan paon nae. Muncul-muncul kan, jodoh, lor lekole pak lo pak lalu, main sepak bola, lor balik gulu-gulu, lor lekole pak lalu. Nah, bahasa Inggris dua, jedai. Mai dai. Oh, dai, dai, oh, suara hari-hari gitu. Yén di Badung, lén, bin kadung kelod, Badung Kajar. Lén, Tabanan bin gitu. Oh, nonyo, simpalné. Tonyo, alu, lasang. Tabanan meja motor bujuh-bujuh ibu ini. Yang, hei, jodoh. Mai lu. Mai lu, engkén sing, nyama toya. Kija olasan. Olasan to. Nak munyi to yén negara ajak ngoto beda. Oh, kéngkén sing apa libat yo. Oh, udah tuni ya kéto bapak pedih adén. Yén di Buleleng ajak ngoto, cicing di Bali cicing, sing kéngkén, intiné bersyukur. Nasi dik, urutan dik, ini penyengker. Sambal sera dik, yang penting bersyukur anti ilik nasiné to. Ini orang yang bersyukur, yang sing bersyukur di Bali, nak di Bali itu bersyukur itu kan. Galungan, nampak bé céléng, galung dik. Iraga di Bali mangkin sistem masambleh di pekarangan ilang. Yén pidan nak mikir macaru, nampah di malun poné gorok siapé pang nyak prot kéto getihné, sambeh getih di natas maka masambleh to. Jani caru bo pragat teka. Kering tanah, buta kalané ngrep ida. Iraga bo saling tebek ngajak nyama kéto, pang nyak pesu getih. Coba pikir to. Galungan aké nampah di penampahané, kalau adané penampahan to hari Sabtu nampah. Maju penampahané, galungané maju. Memenjor maju, kayang mati maju. Pangeliu mati nadak jadi. Coba pikir iraga memaju-majukan proses sehingga iraga né jelekat di Bali jani makarbit, sampunang budaya dikarbit, pang sing iraga dadi Bali, nasak di Bali né ulian nasak makarbit, pang saja nasak ulian proses, pang saja nasak ulian iraga tasak, maka nak Bali nika perlu macaling. Dunang Ida Betara cara jani aéng macaling, nak Bali to ilang calingé. Apa krana? Di masangih odo-odo caling. Adan gén bo masangih, nyangih pang mangan, jani tetep calingé pang bawak, makala bungut nak Bali sing mangan-mangan. Calingné ilang, bungutné buntul, bibihné sing mamedang. Pidan nak sangih to pang mangan, makala rangda. Caling, aéng, tenget, barong. Taén nepuk barong masangih. Taén nepuk rangda, calingné mabreket. Iraga di Bali né, bo kéwané, makala ada proses yang kita lupakan, ada proses yang kita hilangkan, sehingga perilaku kita pun menjadi hilang, tidak sesuai lagi dengan pitutur nak tua pidan. Iring sareng sami, mumpung polih galah niki to. Yang nyanya masih dingeng-dingeng, masih ya pasihnya asal ilang, mun ombak ini plaibang ibu ini tsunami gitu. Jangan cuma nak gitu, kurang tangi Wayan Tsunami Arsy ada. Asal ilang munyiné plaibang ke kafe bola. Asal kuling kafe bin dia keras bunyi pasih. Udah bungutnya tompel, patosan. Jelakoné pel. Mangku gedé jani terus kah. Mangku gedé tompel. Punyo udah di mangku. Nah, yang penting selamat daripada dari Betara yang guru. Ring sekaa gong sanggar takut tamuan, terus. Iya, gén macam itu. Nah, nggak mana kayak di bungut balik kan? Makelo sing latihan. Eh? Meh teguh tinggoné. Sasam urat ragané menék. sing sihé. Cara kemang girang né. Tapi kan luar biasa kéné nah tinggal jadi né, wéh, mukanya medél-dél Déwa Ratu. Né bendo tongos vaksin itu. Sing vaksin. Nah, jenis sing nawang ci tinggal deh ya. Oh, né tegeh tinggal né. Engkén? Aget tukang kunduté muda-muda lah. Maksudnya engkén? Di jumah cangé to Kak Mangku Douglas lo jumah itu to bangun rangda to bisa ngangsek malu. Wéh, daerah Badung, daerah Gianyar, Bangli ke Karangasem, rata-rata tinggal udah muni-muni. Ini menunjukkan bahwa nang menunjukkan genah hidup aku tuh lebih tinggi. Kéné nak menghormati jadi jumah ci ngai tinggal guyang ci. Boleh ci bangku di sekolah to jadi dhuwur deh nyak ke wah kena kutu kena kutu. Bes bikin randang ci. Kéné nak né nang ajang doang ci né menghormati Ida Betara. Kéné nang karyanan. Patut Ida sugra ridang Ida susulingé anggala pemiosan ada genah mueda ada kéto nang ajang doang ci. Sing jadi jumah ci. Ida Betara miagen anu ada ci plastik kresek ngaji tik ci. Ada ci apa ada ci? Lajen mengajian, bojog. Né bungut kan cara Sumatera, kekeh bungut, awak belek. Lah, ada tutur sini kadang cina blok-blok di ini nih. Di Canggu sini dia tutur. Né bukti né pura kéné luwih né moné masyarakat nak sugih-sugih né. Itu lacur, tutur lah sugih. Tapi hebat-hebat di di Canggu. Kayang WC hebat. Mau makel ke WC malah. Suci, suci ke? Wah, mongsik. Kan kerja mau ngantuin. Tukar misi, tukar. Mama, tukar, tukar misi. Tukar, tukar. Ganti, ganti. Cek, cek. Pegat, pegat. Nah, anjat. Hah? Orang yang pegat, pegat. Iya. Batu rai ini telah. Sing batu rai telah. Apa? Lo. Dia batu rai telah hilang. Hidupang malu kan. Nah, coba celah. Ambil malu nunun dulu. Cek, cek. Cek, cek. Bangku. Bin, ya, apa anak boy hidup tuh? Memunyi dan. Kayak masalah kan? Oke, itu anak udah dulu kayak. Ini mula ala lahum. Ojek. Ah, receiver joh sih. No. Itu masang sound. Sound aja pasang. Hah? Oh, terus salon ada nih, Bu. Aduh, Ibu, nika wastane speaker. Dija masang sound. Ada Bu. Deket. Munyi tuh. Meh. Ring prajuru moné sugih kumin cang. Sing ngidang aliang mik luwung. Kebes bungut ya. Apa dengan? Bungut ci cara céléng uang aku. Mai apa? Ditu punduh amé. Mai apa? Banyak kan? Ya, aku mataek aja. Aku cowok soalnya, cewek baru malu mataek kan. Coba di WC di dia. Cewek munafik. Sing hidupang sing bisa ning nyak. Hah? Nyak ini. Masa? Hah? Ini. Dong, yang lawar kéné. Bungkil. Bungkil kedebong. Bungkil kedebong pada Yén ci bang lawar. Ya pas yang masang gigi lawar. Kau ngamah kau ngidang. Kangwa gitu. Sing mani minjep bin aduh bang. Bapak prajuru iki. Tunas malih mos yang durung. Ampunang kikih, nak bungut langsung kikih. Angkal pelajin benci ngomong dijo ci ngalih. Né gumi Déwa Ratu wayah né gumi Canggu nak mau pemikiran maju-maju dini. Angkal dinilah gumi luar biasa bang dawan. Kéné deh dijo ci ben ngalih taring pang manah sing dadi lebih ke meter. Pokokné raga pang galang. Pinjep. Dijo ci ngalih taring pang amukné. Lagi yang ada hujan kéné jauhné. Sing kéto, pinjep Betara tedun, apa lonté, apa umbul-umbul pang sing kentuk. Oh gitu? Mirip. Mesti melepuh. Angkala pelajin mesti lemo suksma niki ring Sekegong kéné nambah cara niki. Selamat-selamat raga énawan gitu. Luung dah, luung dah. Tapi ya sing sah ya. Raga sah mula. Sah. Iya, raga damuh Ida Betara. Berarti Ratu Pranda ten masih sah. Maksudnya, Melahang bunguté ngomong. Kan maksud yang damuh itu tadi. Kan ada di mana kan? Aku lah. Ya lah. Aduh. Cang nak yang ngiring itu trauma. Trauma. Wan, Ibran Budi ngiring Ida ke Karangasem ke Manggis semengan. Oh, gitu. Ida muput di Manggis cang ngiring. Enggak, gitu. Tuh, Rando jaga lunga, kita malah Canggu. Tuh, di Canggu sore, jadi tiang ngiring, tiang ngiring. Oh, enggak. Dari itu, mau terus pun ke toilet itu. Dari Canggu itu toilet, siap, itu sampun, puput sampun. Jadi itu di mobil cang ke toilet. Oh. Nah, misi toilet tetelu di sajaba pura. Oh. Celep cang itu tutup keluar. Oh. Tongos besik cang celep berpikir cang. Adi mau kita mau mantra di tengah toilet itu. Oh, iya. Baru pesu baru toilet WC sulinge. Saya sing bani ngiring aku berangkat. Gitu. Apa coten keplok? Iya. Cang beli matur. Matur nggih. Kena aja nak luwung. Nggih. Kan ada cicing liwat. Ada cicing liwat. Aduh, Brando alon-alon niku. Ana asu nak ampun madué putra niku. Mani, mani coba ke gudang di griya di daun-daun coba mataken. Ada punya, ada sarén tuh isi tabuan. Hah? Ke sarén tabuan ini sampun suwe ngadeg. Makanya kita nak ragun, kalau sing selama ini kena luwung tuh dadi luwung. Angkala pelajin menjadi lemo, dia nyi tutur nyi. Dan yang jero mangku wakeh dini nak wikan-wikan nih. Angkala pelajin menjadi gumi Canggu deh ci ngajin nah dini nak ngumpul dua ngerah jinah berdua kan. 2 tahun gumi Canggu berubah. Berubah ya kan? Jadi suwung. Ye, selama negak. Itu nih jadi. Oke, itu aja dadi lengah. Nah, cenik-cenik dari sih, wah, dari sih halus-halus. Apa dengan panah aja dewa aja murid. Iya. Murid pulas ya. Masa? Murid aja kena deh, jam 11 nanti pulas di mani masuk deh. Bapak ini nyenye sekali belum ngantuk ini. Dah, ben mani ci. Pokok masuk je pulas sama ji. Sing nyak jemaah coba sambat. Pulas sih, pulas sih, pulas sih, pulas. Kena dia. Mani kan ci tua sing jemaah sampat. Apa? Kasel pun ci jemaah sampat. Mungkin jalan itu mana? Jalan ci ngomong. Meja ada pada ci nakal menit demo. Kayaknya jalan ci ngomong. Halus deh, tuun, ulung ya nang. Mesti nya tuun. Yen, Pak, kan halusang masih. Enggak. Datang nanti dulu ya. Pusing masih ya, Kun? Samping kupingé ngomong. Eh, bangsat. Ini mau panak cangé. Apa? Gelut tuh pecah gelut. Iya, iya. Saya bilang sangkol. Oh, sayang Bapak, gitu. Ya, gelut cang Bapak juga bangsat. Oke. Yén cang ngorahang panak sing jero ci. Menjadi jadi panak ci sing 16 iki, Cang. Pules sing gitu. Main kan? Halus. Halus sing kan? Dik, belajar. Pules, Bang. Coba aja nak jenenge dong, Dik, pules gitu. Belum ngantuk, gitu. Coba, coba jawabin, Dik, belajar. Iya, Pak. Pules, Bang. Ada tuh doang. Inggih, pinanggi nawa gedé. Jadi lu mau kicu sampun tegah tinggal. Oh, dika, nggih, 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 nggih. Nggih. Nggih, nggih, alon-alon. Nggih. Nggih, tiang niki. Dan titiang kesiap kalian tiang Mama Dedeh, Bu. Mama Dedeh. Iya, cana bani sing cana lingsir dah awah ke banci. Angkala raga harus ngajiang nak lingsir. Tau mara nak cenik. Nak cenik ke ajiang kena lingsir apa buin? Nak lingsir harus ajiang ke wanci. Iya, gitu. Kenapa raga perlu ngajiang nak lingsir? Karena ketika seorang anak tu menghormati nak lingsir, kono mati ben 1 tahun, ben 10 tahun bisa. Kadén ci pes renang nak tua hidup di lantang. Bisa ci memperhatikan orang tua tu ngai lantang. Kalau yang puk dalam mau nang, nang bau mendang. Toner, né cang nyemak nasi nang, nang. Jemaang nang nasi, jemaang nasi. Kono mati, ben setiban, ben puasa tiban, bayi mati dah wangi. Iya, kono. Kono nanang, cie. Sing kono mati iki maksudnya. Ungke. Kono itu ije ya? Apa bahasa Indonesia, nang? Kono. Maunya mati. Oh, okana mati. Ah, okana cuma aja nak kono dan. Maksudnya? Ungkana tu nak cuma aja nak singkat, ungkana. Kalau ci ja pala lot lekul. Ci ja. Lot. Ci ja. Ci ja pala lot lekul. Ci ja sepak bola. Lot balik kul. Tadi ni ci ja pala lot lekul. Ci bolesi. Ci bolesi. Ci bongali nasi. Mah cang dong. Ci bolesi. Lah, lisi lu. Apa maksud ci ngomong? Apa maksud ci ngomong? Coba ci jelas apa? Lah, lisi lu ni gitu, gitu. Lah, lisi lu. Betul lah, lisi lu dah apa? Salah ci, aliang ci polisi malu. Oh, iya. Oke, Gitu. Makanya gitu, nak ngaji anak tua. Harus takon, anak tua. Harus takon perhatian anak tua. Nah, nang cang takon cang nyas, mau saut. Engké lagi ngomong. Tenang, jadi benar. Ini masih halusan tenang aja jadi. Sing masih orang bedé? Iya. Tadi gitu. Oh, mati. Makanya sayang nak anu madar rerama. Kenapa raga harus sayang rerama? Kenapa? Karena raga ngutang gedé jak rerama. Apa utang? Iya, kalau dulu utang nih. Apa? Ada sarina getih, ada anu benar, anu dato, ada anu benar, prana dato. Anu dato? Anu dato, apa nih cici ngutang awak? Nah, kalau nak sarira getih, ci ngutang ukutan, prana dato ci ngutang angkihan, angkal ci ngutang makanan, ci ngutang ukutan, ci ngutang ane madan angkihan, angkal sing dadi ci degang kena dua. Oto ning lekadang raga. Makal tong lekadang raga. Iya saja ci dua, pang kuda nak bali lekad. Ih, pang kuda nak lekad, pang cepok, pang. Dija ci kalian nampak lekad, pang cepok kena lekad. Pang kuda ci nak lekad. Pang pat. Eh, jago aja, mau ci dija ada nak lekad, lekad, ben celep ni lekad, ben celep sekadar. Lekad, celep. Benyah, eh. Lekad ya Bali itu lekad pang pat. Maksudnya nggih? Lekad pertama, lekad uling di nafsu, pertemuan kama bang lawan kama petak, terjadi proses tumbuhan, lekad pertama gaén upacara magedong-gedongan. Kuda nih madan. Lekad pertama. Lekad kedua? Lahir dari rahim seorang ibu madan rare. Oh, rare? Oh. Sing lah pangan adan, nen? Sing dadi genang adan, yén sing matelu bulanan misi linting tetelu madan upacara mapungu-pungu, sing dadi genang adan. Ih, jumah nak genang adan, ngap? Tonden lekad mara di basa apa genang adan? Makanya yang jani nak zaman melian anak manusia lebih dua ke Betara. Jadi Betara atur ke manusia rupanya. Bisa. Nah, iya nang gua nak pis ngadanang. Angkal alih, Pak Dokter, Pak Dokter, saya ingin anak saya lahir jam 11, tanggal 11, tahun 2011. Mani lekad adané I Wayan Solas. Belum macam mangku, bene gitu, masuk tanggal 11, bulan 11, jam 11, tahun 2011, adané adan sastra. Iya. I Wayan Eka Dasa Pepeking Buana. Makanya gitu dong melahirkan zaman jani. Oh, melahirkan. Udah lahir kedua, lahir ketiga. Lahir dari sama dan sang sulinggih. Dari sulinggih. Makanya gayanya proses upacara mapungu-pungu, Oh, mabedik. Mabedik ke dulu, itu lekadang makanya mahara ngelah adang. Zaman jani linting kan apa daya no, sing dot bakar, sing lengis, sing dot bakar, sing lengis. Nah, kéto zaman jani. Iya, sing dadi. Makanya Betara uluk-uluk jani kéto. Lahir keempat. Lahir keempat. Lahir dari proses sastra, makanya seken ia melajah ngamong Sang Hyang Aji Saraswati, maan ia nama makanya misi gelar. Gelar. Ia ulian melajah sing seken tapi maan gelar, to madan jelema gelar gelur. Bakal dija nak lekad? Dija lekad? Ya, rezeki dija lekad? Di bandara. Di bandara rumah sakit. Di bandara cangé kedua lekad di bandara. Tadi kita tadi. Ajak cang ke rumah sakit Manusada, kurenan cang, cang ngoyong di apa namanya, di perumahan. Begitu ajak ke rumah sakit, takon dokter. Bagaimana istri saya, Dok? Tenang, Pak, istrinya sudah keluar ketuban, ketuban, malu-malu. Eh, bujang, itu maksudnya keluar air ketuban, sing ketuban. Makanya ajiang banci nak luh to kéto, nak kéweh dadi nak luh to wangi. Nak luh to ia melingan 9 bulan, dilekad ia manyonyuin, bin ia nyakan, bin ia manting. Ci ugan jani manyonyo, Ci? Manyonyo. Jadi bekelih? Sing. Wah, cacat jadi lemah. Pada cacat di wawah bekelih, udah Ci nu manyonyo di bekelih. Ah, nu manyonyo. Sing. Oh, sing né maksud cang nyonyo né. Tahu dong. Kan nyonyo adané. Mimik nyonyo adané. Coba makanya kéto, makanya sayang, lalu ci sing sayang jak kurenan to. Yén cang ajak kurenan dewa orang. Maksud ci kan? Iya, jak ijik-ijik PKB. Hah? Pembukaan PKB. Main kan? Busan bleganjur di PKB. Wah, ajak kurenan cang ke Art Center. Oh, kemana, Ci? Kembali kan. Bleganjur. Wih, Art Center? Iya, Art Center. Eh, dagang liu di dulu ramai itu. Saja dagang. Oh, jadi? Mau menggelut biasa mendadak. Dia benar ramai. Ramai. Ai, dia ada romantis. Maksudnya? Sayang. Sing. Cinta. Sing. Mana dia menggelut? Yén to lempang magenep beli to. Pak, Pak, dagang obat namanya paling rumah, wah, oh. Si Maro di pal hantu, si Melo. Apa? Dedemit. Nggih. Tapi yang ngomongang masalah nak luh, cang paling sayang, cang paling ngerti. Tadi orang ci sayang. Orang cangé semangat mara, Pak, kondén lagi pis, Bu. Nih. Bang ci pis? 102. Oh, sata. 102, 100.000 nanggu 2.000. Tadi mesti 2.000? Mau bayar parkir. Tetep tiap pagi tuh ke peken. Kurenan ci sing mandiri, amburongé ibu-ibu. Cang kurenan cang di BCA, sing di Mandiri. Maksudnya sing bisa ngalih pis. Nih, nih, ibu-ibu amburongé, ibu-ibu kari, kari rata limo nyana moni, kari. Heh, niki baru bagus. Kurenan dia biar kuliah Covid 2 tahun mau PHK, tapi sampai detik nih nu dua kali pis. Maksudnya bisnis? Sing. Ngadep-ngadep makanan tuh. Sing. Maksudnya? Dua kali pis. Sing, tuh. Dijo cang, cang pis sepakat tuh. Galang sepol sepakat di kantong celana, cang sepakat di lemari sepol sepakat, cang dua kali pis. Sing dua kali pis, Ran. Engkén. Coba dan aktivis. Tadi aktivis? Aktif kali pis. SPG kurang. SPG itu apa? Selalu pati ngeroksak. Tapi kan harus sayang. Nak luh harus sayang. Adi dulu harus sayang. Iya, karena dalam sastra disebutkan di mana wanita dilecehkan, di sana akan terjadi sebuah kehancuran. Contoh? Di Ramayana. Lantai kuda. Di Ramayana. Ramayana. Coba lantai kuda, jalan di Ponorogo tuh kan. Ponorogo, Ponorogo. Coba lantai. Tadi Ramayana ceritané bojog. Oh, cerita bojog, eh. Juga Subali, Ramayana, bojog. Cerita. Wiracarita Ramayana. Wiracarita Ramayana, Dewi Sita diculik oleh Rawana yang seken ci dueg tentang agama, cang metakon ke ci. Apa dah? Kenapa Rawana sampai menculik Sita? Karena Rawana memang merupakan jatuh cinta luar biasa dengan Sita, karena tahu Sita merupakan penjelmaan cinta yang abadi. Culik Sita sing kudang-kudang aja Rawana lo. Beseruan. Kenapa Rahwana sampai menculik Sita? Kenapa? Karena Rahwana dugas to sing lah gaé apa. Makanya Sita culik pang lah ya gaé. Oh, gitu. Mirip. Yén saja ci dueg cang metakon. Enggak. Kenapa cerita Ramayana itu terkenal di agama Hindu? Ya jelas, karena agama Hindu munculnya lebih awal. Kenapa di Islam tidak begitu? Mungkin saja lebih belakang hadir. Ini beci mengkotak-kotakan agama, ci provokasi gitu. Mungkin benar nih. Ngomong dan menjawab harus sesuai dengan realita. Maksud ci, kan? Kenapa cerita Ramayana terkenal dalam agama Hindu? Kenapa? Pemeran utamanya lengkap. Nyén. Rama dan Sinta. Oh, itu di Hindu? Hindu. Yén di nyamo Islam? Di Islam, Sinta sing Hindu. Men nyén, kan? Ramadan. Ramadan hari raya, ya. Ya, karena Sinta berpindah ke Bali. Tadi gitu? Akhirnya sareng ngedup randa. Oh? Ketika lugu di Bali apa? Apa? Sinta, Landa, Phuket, Lantir, Ija, Nginep, Itu, Kenjir. Makanya leto nih madan di Ramayana, di Mahabharata. Dewi Drupadi lalung ke Dursasana atas perintah Duryodhana. Pertanyaannya, kenapa kain Drupadi tidak habis-habis ketika ditarik oleh Dursasana atas perintah Duryodhana? Tadi tahu aja. Keponakan. Si Ci dadi apa né? Sengkuni. Sengkuni apa, cara Sun Gokong? Sesungguhnya kau harus tahu. Bagaimana? Mengingin. Itu pelajaran karma. Maksudnya? Ala ulah, ala tinemu, ayu pinardi, ayu pinanggih, apa yang kau tanam, maka itulah yang akan kau petik. Maksudnya, kan? Pidan waktu Kresna kena cakra Sudarsana. Oh. Ajak ke puskesmas, sing lah BPJS. Ada BPJS, pidan? Zaman tuh. Mau deh gitu? Itu Drupadi lah mengorbankan sedikit kain sarinya untuk membalut lukanya Krishna. Oh. Maka bin pidan ja Drupadi ada masalah, Krishna yang akan memberikan pertolongan. Kenapa kain Drupadi tidak habis-habis ketika ditarik oleh Dursasana? Kenapa? Karena Drupadi memelangan kain di toko Sulawesi. Kenapa Drupadi sampai melanganan kain di toko Sulawesi? Kenapa? Karena Drupadi iri dengan Krishna. Adi iri? Karena Krishna telah membuka Krishna oleh-oleh. Kenapa Krishna membuka Krishna oleh-oleh? Iya. Kenapa? Sing kemudian aku lagi bisa jawab. Tahu, kenapa Krishna sampai membuka? Kenapa Krishna membuka Krishna oleh-oleh? Kenapa? Coba kenapa? Yang masalah, eh? Maksudnya masalah yang sampai Krishna membuka oleh-oleh. Bener, Ci, ngomong mana kenapa Krishna membuka Krishna oleh-oleh? Bener kenapa? Apa? Yang masalah, eh? Masalah apa? Masalah Krishna buka oleh-oleh, eh? Ci matakon apa ci ngoréng né? Saya matakon, kenapa? Coba kenapa? Kenapa Krishna membuka Krishna oleh-oleh? Kenapa? Bener kenapa? Coba yang masalah, eh? Eh, ci lemah stres, ci né. Stres engkén. Dija dong no lemah pesu ngebles kéné. Ada cara ci pesu makeledan. Maksud ci engkén? Ada pesu makeledan. Engkén. Di sanjo ku rencana matakon, kok makeledan, Pak? Apa pesu mah? Engkén, engkén. Ku rencana matakon, Pong, kok makeledan? Apa pesu mah? Saya main kudak-kudik, kudak-kudik. Kudak-kudik, kudak-kudik. Apa lu? Engkén. Apa pesu? Cicing, Nyai. Oh, ci lah cicing? Lah. Gemrong? Gemrong gitu. Mendas, eh? Gugling. Men ci lah cicing? Buluh lah, Nyai. Oh, buluh, yang buluh gemrong. Eh, gugling. Oh, ndas, eh, gemrong. Gugling, Bos, eh. Men ci né? Gugling, Bos, eh. Tadi gugling. Bekuris cang buan. Buluh ci nakal. Kadang-kadang. Masa? Ya, kadang-kadang tuh ganggu, bangun ya. Oh, bangun ya? Ah, urut-urutnya bangun ya. Oke. Ji? Nyujuh-nyujuh biasanya. Nyujuh-nyujuh kan? Nyujuh-nyujuh nih mengganggu. Oh, gitu? Ci sing lah kalau kita dot begini. Sing lah kalau dot begini. Eh, wong ci buluh ci bisa mengkuris sih. Ih, nah itu biasanya. Nah, kadang-kadang sing ngenah kurang cang lok-lok, ambo ya kulo. Eh, kan, kan. Ini kurang cang sing ngenah-ngenah kadang-kadang lok-lok, ambo ya kulo. Cang gitu, Mas. Oke, oke. Bawa kan, eh, diganggu, eh. Lok, ini apa masih? Kuluk sih gitu. Ah, sing lah kuluk itu, sing mesti ngelah. Sing kuluk sana baik ini. Engkén. Tapi agak jahat ya gitu, Bu. Engkén. Kadang boge mencelep mengecup gitu. Lawan. Engkén. Ada bisa kuluk mengecup. Dan celep kuluk mengecup. Ah, engkén kuluk mengecup. Eh, kan gini. Tel, tel. Sing, mengecup ada nih, ngetel, ada nih tuh. Aji, berarti, bulu aji. Kan ini, nah. Aja jadi malah ngaji bunyi ci orang besung. Saya kan orang besung saya. Bang, dia aja besung. Mau ngajak uyut situ. Udah, kenapa masalah lagi? Nak muka kena oleh-oleh. Apa masalah, yo? Sing masalah cang, masalah. Nek ngomong tentang nak lo di bojog. Oh, nak lo bojog, eh? Ada, Mas. Sing nyatuang tentang wanita. Man wanita kengken. Makhluk yang paling istimewa. Adi raos sing istimewa. Nak lo tuh kok memiliki kekuatan dan apa namanya, kemandirian. Kemandirian dan kekuatan. Dijo dong, Mas, kekuatan nak lo. Iya, nak lo tuh jelas kekuatan nih. Apa? Cik kuat nang wani kena lo. Kuat. Kuat, ada wani. Saya ada umur. Ada aja ngerti. Eh, kuat nak lo. Ada gitu. Eh, coba bayangkan. Man. Nak lo tuh tinggi, ngaba dua gunung seorang diri. Wow. Coba nak wani, nak ngaba dua telur kan dibantu burung. Iya. Nak lo kan bisa membawa satu danau. Penuh tempe. Bungut sih, yang kalau pelajaran masih gelemo, ketinggalan ada penabuh gitu. Penabuh, Cang. Penabuh saking Kenrang. Iya. Sing orang ji kengken rang. Hah? Awa ji ring segegong sancita karma pala. Awa ji sekan gong khusus sekan gong. Yang ditu to tukang rangda to, tukang kecek to. Genep makai. Rangda bin ngecek bin kerawang. Tukang buka toko to masih. Oh, kuat kan ini buka, lain buka toko sih. Jam 1 petang buka toko. Main kan? Jauh ada polisi ya. Yang jauh aja buka toko kok nih. Nah, sing toko raga anu kok nak lihat buka jam 1 jauh aja polisi. Sama sih mana lihat polisi. Iya dong, deh. Kang interogasi jak ke Kapolsek. Enggak dong. Gara-gara cang orang maling sampi. Tadi maling sampi. Oh, cang kamu mencuri sapi kada. Si Mak si sampi naik. Nah, di maling sampi cang nak nyemak talin kan sampi ini nutup. Men talin nak ngatur di bungut sampi apa sih? Masalah itu kan sampi lah urusannya dia kan cang perlu tali kan. Terus duduk sampi ini tuh. Bukan dia di katos, di katos kan duduk kan sampi. Tuh orang kamu mencuri sapi. Nah, saya mencuri tali saja. Sampinya nutup. Si Seduk nggak? Hah? Seduk, Cik? Seduk. Nih, jit aman. Sudah benci apa lagi lemah? Nah, jadi yang mana? Pernah udiang mana? Iya, nah, mana? Nyén pelihan. Sampi pelih apa tali ya? Yo, pelih. Ci, pelih tu udiang, ci, nah. Tanggung jawab tak pelih, ci. Patut nak ngemaling sesari, nyén pelih tu. Sesari ya, pelih. Udiang ya, paling. Tuh, nah. Oh. Ini maling pelih ya. Ini pelih orang, ci. Mana maling udiang, gimana sesari naik? Karena sesari itu ngoyong di dia, sana janji. Coba aja liu, gesek malingnya. Kita tidak liu kengke maksud dia. Sesari, baju wé jemah sesari. Nengil orang jemah aja sesari itu. Ulung, ulung, maling. Sing mau payu maling. Eh, sesari itu pes bojog. Pes bojog, gue sini tuh dong. Sing maksudnya gitu, sing ada sing nang maling sesari, cang cuma ngisi dang, ya. Kengke dong. Pangaman yang diburu kan kedidiané. Oh, iya, apa, Cik? Mah, jam. Sing ngisi ada maling, ada bojog. Oh, saya maling bojog. Cang ada sesari maling. Cang ada sing maling sesari itu cang ngabung orang ya itu Betara. Enggak. Itu Betara, di tiang niki munas nggih, di sidang tiang. Wow. Oh. Enggak, enggak itu Betara. Hah? Itu juga. Sing maling. Ya sebenarnya sing. Si pesombong dari jelema. Oh. Né mau menyah agama. Sing ada manusia nang idang mireng, né madan suaran Ida Betara, apa buin kan nepo sing idang. Bopong ci dari jelema. Ci ten nepo Betara. Sing ada. Eh, nepo Betara. Sing. Sing ada uno jelema ngidang nepo Betara, ada ci pesombong dari jelema. Ci kan mangku. Nih kan. Eh, nepo Betara. Sing. Suwun dadi mangku. Lu udah ci suwun dadi mangku. Iya lah. Eh, ada sombong amat dari jelema. Dija cici dia nepo Betara sing. Biasa busan. Sing ada uno, dija ada orang ci nepo Betara. Eh, dia orang ci Betara. Busan Betara medal. Dija. Busan tu melinggih, melinggih, Betara medal. Enggak aja. Dija. Sunan busan. Betara apa sing tu? Licin. Barong tu. Ini itu. Iya. Tepuk ci. Berarti tepuk ci Betara. Berarti tepuk Betara. Oh, lu dia mereka sing nepuk makanya saya. Sepat tepuk tu Betara. Ci Betara masih ci Betara. Maksudnya? Calon Betara yang guru dah. Bungut ci. Bo, mada anti bal bangkol. Saya madang, saya, nah itu kan jelas. Iraga ni Betara. Betara. Makanya ada Atma di tengah percikan terkecil dari Sang Hyang Widi disebut dengan Atma. Ini ada di tengah badan iraga. Ini berarti. Sing Atma. Tepuk ci apa sing? Sing. Tepuk ci cang. Tepuk. Oh, mati tepuk ci Betara. Ini jeneng Betara. Nah, ada Betara nengah cerita. Kan ini cang dan gitu, ternyata sekali itu Betara bisa bersuara. Masa? Ombak, ombak galung lah, Bang. Iya. Kan makanya sugihan Bali gitu. Oh? Ombak. Di makanya sugihan Bali ke galung. Makanya galung sugihan Bali, malu ci pas kayaknya ci pas. Bukan galung, kan makanya sugihan. Coba tekan. Sing maksudnya gini. Kalender cap, cap. Anu, kalender jae, kalender Bali. Apa? Cén maluan sugihan ja galungan. Tergantung ya, yang namanya sugih ya. Jadi galung sing bisa man. Oke, gimana sih ngomong nih? Nah, ikhlas. Sugihan itu udah ada sugihan. Wow. Sugihan apa? Sugihan nyawa ya, sugihan paling. Bener sih maluan galungnya sugihan. Sugihan, maluan masa galung? Ya galung, maluan. Sing ada sugihan, Ci. Ya, jadi ngoto galungan maluan. Kan galung nih. Bukan nih galungan kayak bin bulan baru sugihan. Galungan galung. Jadi jam lakukan biji, jam maluan teluh ya siap. Halo. Saya ada uno siap. Apa orang ci malu? Ci maluan teluh ya siap. Halo. Siap. Yen ci maluan siap ya, halo harus siap maluan. Sing, kan gitu, sing. Halo, tergantung, Mas, sing. Yen, yen, yen. Ini betakon nih, malu. Apa takon, Ci? Ci maluan teluh ya siap. Halo. Oh. Ayo, teluh nih. Kenapa orang ci malu? Ci maluan teluh. Nah, tadi siapa bisa meteluh? Nah. Siapa takonin? Mana konco siapa? Main game. Ada bisa meteluh kan? Cek, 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 pedau kan? Siap sih, cuma. Ah, Nyak ia mataluh. Sing jemak naé. Sing bang, nyak ia. Oh, sing mau. Terus ia mataluh kéngkén jemak. Siap muani apa siap luh? Nah, sing nyak siap ci nak takonan. Wajib takon dia siap ci. Muani nyak luh, ah. Eh, kéné nak ya. Nggih. Igal walu ya. Engkel né. Masih mungkul. Coba ada gambar. Uli, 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 belum ada gambar engkel né. Benar ada gambar igal. Joh, dia ngundang seka gong pangidang. Igal aja. Nah, nah. Lah ati ini. Ujung kan engkel lah. Menci tadi. Benar engkel lah. Igal lah masuk. Nah, iya. Ibu igal, igal lah. Nah, ci masuk ngerti. Anu. Jauh nak bang malu naik. Sang upah ci, yo nak upah cang sing gambar né. Ada banyak cek, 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 ngalan. Cek, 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 cek. Cek, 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 ngalan. Cek, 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 mata kan dole, cek, cek, mata kan dole. Engké, engké. Cek, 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 terus gitu, cek, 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 terus gitu. Cek, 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 cek. Apa? Apa kenapa? Jadi yang nunas ring seka gong Sandu Wiru Kumara. Apa? Adi berubah-berubah. Sing sekané takon malu. Apa? Dia ada si ini, Gus. Seka gong Anom Mandiri. Hah? Seka gong Anom Mandiri. Apa? Wah. Sing dia tadi, Mas. Tapi, tapi suara agung. Suara agung bener. Ada bedongkol. Nah, ring seka gong sangat suara agung. Long speaker. Ini long speaker. Ada bunyinya. Ya, nunas ring suara agung, nunas mangdané menabuh. Siapang bungut sih. Oh, kan? Oh, lampah sira. Krian sokir wipraya. Anu tui kanang wis manu sira. Ilang, ilang. Wah, bekacip, bekacip. Iya, iya. Waya nunaning pariyatna. Samangkana, samangkana. Enak lah, tudunin lampai kakadung kaipan. Angin pangyang titiang iring, pemandan kalungguh ratu. Lemari. Sadar, sadar, sadar. Pemandu, pemandu ratu, pemandu. Duh, pada enak, pada enak, enak. Iring, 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 iring. Iya. Waduh, mawas-awas anu kancing jaum. Mangda natan kekening tetanus ikanan batis. Nguduh, kancing makajakan tebok kacip. Agan sing kena. Yén kena bisa batis jange sesana. Tetanus. Oh, sesanus. Tetanus. Sesanus. Cici parkir. Tetanus. Hah? Cici parkir. Oh, kita aja jero pecalang. Engké pada pecalang sana. Ini jang motor. Jang ini parkir. Nih di samping. Oh, motor kanan jang motor. Jadi tenan nih. Lah lengis nih. Mati motor sih. Mati. Dia mati. Itu mau lengis nih lah tuh. Sing maksudnya ngomong lengis lah hijau. Di tangki ya. Sing ngerti jang ngomong Cina maksudnya uling-uling dija Cina dan motor. Di samping. Kanan hijau. Maksud caknya motor ci mati mara udah hijau. Di tongos lengis nih lah. Tahu betul tongos lengis lah nih hijau. Di tangki nih. Mencinan motor hijau. Di samping. Nyogok malu di belakang. Si ngomong kan? Motornya mati. Mati. Dija tongos mati. Di nang lengis lah. Dija tongos lengis lah. Di tangki ya. Berarti mencelak motor malu ke tangki malu. Lah lengis lah. Sing sing tak ngomong ya tompel. Ngomong caci. Amat. Aja, ci lebo ci berbelit-belit. Ci motor, eh? Apa motor ci kencang kok kenapa motor lah lengis sih? Balik motor efisien. Secara jang, kuping memaju baguan barang memati ci. Happy-happy motor beliang maju motor baru. Cici beli motor baru? Wow. Motor apa? Motor timbal bapak. Apa timbal bapak? Eme, eme, eme. Eme. Eme tuh. Eme. Oh, eme. Tinggal nu punya timbal eme. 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 Ya, dong, cek kunci dong. Nen malu. Enggen. Ane beli motornya. Iya lah motor. Jangan lah motor eme. Ini mesti gunung kena. Betul ya. Bener. Gunung kan, gunung. Betul, betul, betul. Eme ci betul coba. Sing eme itu mesti gunung kan. Eme ci mau gunung ah. Tahu. Eme ci betul. Ah? Eme cangkot nyi mumu ah. Gini, gunung kan. Lu wani gitu. Nih, mesti ya, ya, eme tuh, lanang-lanang nih ngabo ke pura cocok. Ah. Kan istri sini kecuali nggak mau jalan malu wong dong. Kuburan ci ke pura apa apa? Yen cang nih, ini terbaru jadi. Gir, gir. Oh, berarti kuburan ci ngabo gir pura? Tahu. Yang kuburan cang ke pura ngabo gebokan biasa. Jadi suwon gir gitu. Sing gitu maksudnya. Kena kan kuburannya tompel ke pura. Kalau motor gir ya, yang mahal apa duduk? Pelantas itu, dia ke pura. Kan apa motor nih? Yang bantannya kan apa? Si kena si milon timpal apa mati yang timpal? Nah, saya maksudnya kan nggak motor gir, yang mahal apa duduk? Nah. Pelantas kan ke pura kuburan dia. Nah. Apa motor gir? Tahu. Nah, bantannya apa? Kuburan, Jai. Oh, kuburannya nggak mau bantannya. Motornya jangan cuma. Mana sing ngengken, sing ngengken, yang penting ci beli gir, cang beli masih motor. Siapa beli gir? Pasio. Udah ci beli. Mana nenem kami dulu. Ada liu jadi. Pasio tuh. Pasio, Pasio. Yo, tapi yang mahal udah tarik. Tidak. Mio S beli jam 4. Oh, liu jadi. Mau mulut jangan dibuka sih pacing cair. Cici, cici, eme ci cepat dari ini. Dong, dong orang pisan. Nah, jero anggo seksi keseniannya dan bapaknya ada ada. Di Canggu ya. Oh, di Canggu ada. Ada. Jadi panggilannya. Oh, Pak Dedi, masuk ke. Tolong nanti itu you are ready. Beling ya, beling. Oh, you are ready and the temple is ready 8 o'clock ya, ya. Apa? You are ready and the temple is ready at 8 o'clock. Lu mau bisa bahasa Inggris? Oh, jadi ready, main gitu. Apa? Kita. Apa ya, apa sudah main mau? Sing ngerti, Ci. You are ready. Ci bersiap dini di pura. Oh, you o'clock, karena you siap, you o'clock. Aduh, kok. Siap tekok. Yang siap tuh. Kok. Kitchen ada ada. Chicken. Orang orang ya, ya, Ci. Sama bahasa Inggris uling cenik kok bisa. Bisa Ci belajar bahasa Inggris. Yang film-film di TV tuh zaman cang SD ada film terkenal tuh bahasa Inggris tuh. Masa? Film Cina tapi bahasa Inggris. Apa tuh film apa? Film White Snake Legend tuh. Apa tuh? Apa tuh? Siluman ular putih tuh. White Snake Legend. Eh, White Snake Legend. Adi White Snake Legend. Kan, mungkin lembaga sensor film menyatakan film White Snake Legend. Eh, bocok tulisannya White Snake Legend, bacaannya White Snake Legend. Yang kita cara anti maca bahasa Inggris, ben mani ci ke McD. Di McD ada es krim uluk-ulukan. Apa tuh? Es kone. Es kon. Ini di kafe dangen cang mesen beli es jeruk, cek wah, jeruk meperes gitu tuh. Ini gitu, cek orang ngejus, jeruk meperes. Jeruk meperes apa? Tuh kok ada orang jus ji 48 sih. Orang jus itu maksudnya? Oh, saya mau nyari juuk peres ini, ini punya ada cek orang ngejus. Padahal cek kali juuk peres dia orang ngejus. Orange juice. Sing ada orin ngejus, ya, orin peres, ya. Orang ngejus tuh tulis nih, bacané orange juice. Ada sih cang orin, cang pokoknya cang meli juuk peres. Ada ya orin sih. Orang itu bacané orin bojog. Sing misi bojog, orang ngejus gitu ya. Sing ngerti, beda udah ada orange juice. Terus sama dengan jeruk peres. Yén juuk peres to, orangé jus. Iya, iya menjelaskan kali iya ruwet. Nah, iya kan? Ci, ci, benyah apa, Ci? Juuk peres dalam bahasa Inggris disebut orange juice. Orange juice. Tulis ini orang ngejus. Cang ada sing orin nyak kejus, nyak kéngkén, yang penting cang beli juuk peres. Ada orang ngejus, Bang. Orang. Saya malu kan cuma nanya orang apa sih? Sing cang. Oh, pantes kan orang kan anu. Karo kayaknya jus, makan orang, orang jus. Sebenarnya belum.